Wel, dyma ni felly wedi cyrraedd Pencampwriaeth Trinwyr Ifanc yn Sioe 2025 a mae Gwawr Griffiths o Fferm Cromlech, Sir Fôn gyda fi o hyd wrth i ni weld Harry Roberts fyna o Sir Fôn yn mynd ben yn erbyn William Edwards o Landeilo. Dyna ni William. Mae'n mynd i fod yn dipyn o sialens i'r ddau fan hyn i gael y garden goch na. Maen nhw mor brofiadol bod nhw mond yn fechgyn ifanc yn dyn nhw Gwawr. Yndi, fydd hi'n diddorol i gweld sut mae Stephen yn mynd o'i gwmpas i rwan. Fe wedi deud ei farn yn y ddau dosbarth dwytha, ac o'n i weld be fydd ei farn yn yr dosbarth yma rwan. Ac hefyd yn y Pencampwriaeth, maen nhw'n dod â'r rhai oedd yn ail i'r Pencampwyr nôl fewn i'r Pencampwriaeth yma. Felly ni'n gweld mae Mared Hughes nôl fewn a Ryan Jones hefyd nôl mewn. Dyna ni Mared fyna. Ac efo rhywun fel Stephen O'Kane yn beirniadu, y pethau bach na sy'n bwysig, a petai rhywun oedd yn ail, falle wneud yn well fan hyn nawr na'r rhai sydd yn cyntaf. Ti byth yn gwybod, falle dyn ni nhw mlaen, ti byth yn gwybod. Ella, fy nhw wedi cymryd advice, Stephen. Ie, yn union. Gawn ni weld. Ac dyna nhw felly y ddau oedd yn ail, ond mae'n dyn nôl fyny nawr mae e. Mae wrth gwrs mae wedi cael sgwrs efo nhw'n barod. Harry Roberts fyna nawr, y crotif ag wyt ti'n nabod yn iawn yn dod o deulu sy'n mor gefnogol i'r ffair ei ar Sioe dros y blynyddoedd mae hyn. Arglwydd mawr yn profiadol iawn rhan Harry yn dywer bod e mond yn ifanc. Ond ewn ni dyweli am eiliad te i weld beth sy'n gan y beirniad i weid nawr Gwawr yn dywe. Look out. Thank the Royal Welsh Agricultural Society for putting their trust in me. It's a great honour to be asked to judge anything at the Royal Welsh. This is my first time. I suppose it's hard not to be competing. As a business, as a family, friends, we love the Royal Welsh, as we all know. Great supporters. I had a great day on Monday and a great day on Tuesday. I hope the staff and teams doing the work over there. But again, I just want to say a massive thank you from me personally and the family and the team and how we are looked after at the Royal Welsh every year. Winter fairs, throughout, everything always perfect for us. The people go on the move. Well, we have to thank the most important people at a show, and sometimes they're forgot about, is your stewards, your staff that work the showgrounds from year in and year in, to the cleaners, to everybody. So if you could put your hands together for the young handlers that come in here, made the effort this morning, and the stewards and the show staff, please. Selecting my champion, it was difficult. The two lads worked very hard from they came into the ring, throughout the ring. But also, as a stockman, showman, producer, whatever way you want to describe me, I was watching what was going on outside. The more I was watching what was in the ring, I was watching outside, who put the effort in, who was working hard, who had to put in the most prep, and who was doing the most work. So to me, that's quite easy. A dyna ni felly, y garden goch wedi mynd i Harry Roberts o Sir Fôn. Ie, da iawn. Am yr ail flwyddyn yn olynol, yn aros y Sir Fôn. Mae'n rhywbeth yn y gwaed, Sir Fôn. Oes, mae'n rhaid. Llongorchiadau i Harry, a fel wedi'r gwaith caled a tu allan i'r cylch gystadlu hefyd cyn bod nhw'n dod mewn, mae'n gwylio popeth yn dywe. Briliant, da iawn. Dwi'n fod o di gael o. Llongorchiadau mowr iawn i Harry, arbennig iawn. Da iawn, Harry. Y sws bach ar ei ben. A dyma ni Harry, Pencampwr y Sioe fawr eleni yng Nghystadleuaeth y Trinwyr Ifanc. Sio deimlad yw e, Harry bach? Dwi'n uffernol hapus. Wyt ti wir? Mae'n waw. Uchafbwynt dyrfa di hyd yma? Ai, ia. Pwy sydd wedi dysgu ti i wneud y gwaith mor ddagwyd? Dad. Efe wir? Ia, dad. A Robin, a mam a dad, mae'n siŵr eich bod chi mor browd ohono fe. Ai, prowd iawn. Wrth yn bod, mae wedi gweithio'n galad, mae'n helpu Robin dipyn o gwmpas y ffarm, mae hwn yn uchafbwynt da iddo fo, chwarae sec. Chi'n emosiynol iawn, dwi'n siŵr. Dyna ni wrth ti. Da ni falch iawn ohono fo. Beth yw'ch enwau chi? Tommy. Tommy a? Lois. Oeddech chi'n helpu dad a mam hefyd o gwmpas y fferm? Yndan. Oeddech chi'n mynd i fod yma un diwrnod falle'n ennill Pencampwr y Trinwyr Ifanc? Yndan. Deud be wyt ti wedi cael efo dy Highland, Lois? Ail. Ti wedi cael ail? Do. Llong gyfarchiadau i ti? Dyna lle oedden ni wan, dyn ni eisiau mynd i mewn efo pare,
A'r grŵp y drif ar Heffer Highland. Da ni wedi cael ein dewis y fyny. Arbennig, a fyddwch chi nôl yn y ffeiria? Bydda'n tad, bydda'n. Gobeithio os gai diwrnod i ffwrdd gen yr ysgol. A Harry, fyddi di'n dangos yn y ffeiria? Gobeithio, gobeithio. Llonggorchiadau mowr iawn i ti. A fel teulu, chi mor gefnogol i'r sioe ac i'r ffeiria. Mae'n gret i weld chi ar y brig unwaith eto. Llonggorchiadau. Da iawn, joiwch y dathlu! Mi nawn ni. Diolch yn fawr. Aros noson arall.